Ja Ellen ja Lauri Karu Peret ja head kolleegid. Ma kirjutasin paperille kyllä sellise juttu, mida ma peaks teile nüüd ette lugema. Aga ma kunagi ülikoolis lugesin loenguid ja siis ma proovisin ettevalmistatud loenguga nagu hakkama saada, aga mul ei õnnestunud. Sest see jutt ei jõua pärale. Kui niimoodi öelda, siis me olime Lauriga selles mõttes väga head sõbrad, kolleegid, jahikaaslased. Noh, me ei ole puudutanud seda valdkonda, et Lauri oli ka kirglik jahimes. Igal laupäeval või reedel ta tuli Tartusse ja siis me käisime ka nädalavahetuses jahis. Aga Lauri on jäänud mulle meelde selles mõttes, et me saime tuttavaks tõepoolest minu ülikooli esimestel aastatel, kui olid need tudengipäevad. Siis Lauri oli see mees, kes noh, nagu me kõik mehed tollal olime naiste nalja ja napsimehed. Ja pidasime lugu ka teatud tunnustusest, kui seltskonnale me ühel või teisel moel meeldisime. Ja pärast seda, kui ka rajakaga tekkisid, nagu siin märgiti, tekkisid teatud noh, nagu probleemid, siis Lauri ja Komsomoli komitee inimesed olid tegelikult need, kes oskasid maandada neid, ütleme, et oksusi või vastumeelsusi, mis võisid tekkida ka nende inimeste poolt, kes vahepeal ka esireas üles kirjutasid ja lindistasid ja hiljem siis meile ka nagu sellised teravaid märkusi tehti. Ja ütleme, et sellise kriitiliseks perioodiks rajakal kujunes TPI esinemine, kus siis tegelikult otsustati meid nagu rajalt päris maha võtta. Selles mõttes, et seal olid ikkagi sellised naljad, et kui Vaigul oli siis see kirves selga löödud, see oli siukene hea imposantne nali. Ja kui ta ümber pööras ja rahva sahetas, siis Vaik ütles, et inimesed olge valvsad. See tähendab seda, et noh, oli aeg, kus oli valvas olla ja need rajaka naljad olid sellised, et nad tõepoolest, nagu Matti Unt ütles, et nad olid nagu äärepeal kõndimine, me ei kukkunud ei paremale ega vasakule ja jäime sinna kuskile. Ja lõptulemus oli see, et kui ülikoolis väga tõsiselt arutati, ma arvan, et siin ka need ka komsomoli komitee inimesed olid ja partei esindajad ja kui meid taheti siis suvekuudeks ära keelata, siis tõusis hea Feodor Klement üles ja ütles sellised ajalust sõnad. Aga kuulge, võib-olla poisid tahavad midagi head teha. No mis me neid ära keelame? No meil ei oleks midagi suveks ära keelata. Meil oli praksisega midagi, mis siis ka tagavatsaga nalju me ei visanud, kui siis metsas sain. Ja nõnda moodi tegelikult ei ole nagu ametlikult rajakat kunagi keelatud. Ja ma arvan, et täitis omal ajal ilmselt mingil määral ka sellist olulist rolli, ja nõnda nimelt kuldsete 60-ndatel. Aga sealt edasi ma läheks võib-olla sellesse suunda, miks me Lauriga nagu tuttavaks ja sõpradeks saime. Vaadake, paljud võib-olla mäletad, et ma olin tolla ajal nagu väga tunnustatud jõuluvana. Et mind taheti igale poole jõuluvanaks. Sellepärast, et minu jõuluvana naljad olid mitte traditsiooniliselt. Ma teinekord isegi kallasin kummikust vett välja ja noh, see oli siis arstidele hea nõuanne. Kui jalad higistavad, siis on mõistlik nagu higi välja kallata. Ja Laurile muidugi need naljad meeldisid ja no, me üldiselt kohtusime üsna tihti. Ja ma olin nii ümpis kui ka siis Maarja mõisas jõuluvana. Ja ma pean tunnistama, et Laur on selline inimene, kes oli õppimisvõimeline. Tema intellektuaalne ja moraalne tase oli selline, et ta tõepoolest võis lubada endale ka laskuda oluliselt madalamale kui üks asutusjuht pidanuks tegema. Sest ma mäletan, kui me tegime Ilmatsalus Maarja mõisa jõuluvana, siis mina olin kindrali pagunetega ja tema oli siis nagu kindrali lesk mu kõrval. Ehk ta mängis siis lumivalgukest. Aga peab ütlema niimoodi, et see Maarja mõisa personaalile väga meeldis. Ja see näitab, et üks
väga andekas huumorimeelega ja kõrge moraalse potentsiaaliga inimene võib endale seda lubada. Ma olen seda ise ka elus kogenud, noh, kunagi metsamajandis ja ma olen tunnetanud ennast nagu hoovinarri staatuses. Ja ma tõin ka paraleeli Lauri suhtes siin paperil kirjutatus, mis on, mida ma ei saa teile ette lugeda, sellepärast, et siin on sellised asju, mis on kõik tõsi, aga ei ole teile praegu mõistlik rääkida, kuna see kuldsed 60-ndat eeldavad natukene teistmoodi lähenemist. Aga see, et mida ma tahan öelda, et Laur oskas tegelikult oma alluvalt ka nõuda seda, mida ta tahtis. Pärast seda, kui ma zooloogia muuseumist nagu lahti sain, siis ei olnud mul hetkel nagu tööd ja Laur, kui mind külastasid, et kuule, et meil on tervisarenduskeskuses väga vaja inimest, kes ökoloogia valdkonnas on nagu pädev. Ja kui ma olin seal aastakes ära olnud või pool aastat, siis ma ütlesin Lauri, et tead, mulle tundub, et ma ei ole eriti kasulik, et noh, ma ei saa seal Tallinnas olla ja mis ma ikkagi teen. Ja need sõnad ma olen ka paljudele inimestele nagu kordanud, nagu tollal elav klassik nüüd, aga juba klassika. Lauri ütles sellist sõnad. Sina, Kolla, tee seda tööd, mida sa tahad, oskad ja see on minu asi, mida mina sinult tahan selle oma firma või selle asutuse tarvis. Aga ütles, et aga kuna sa tegeld ökoloogiaga, siis vaata inimese ökoloogia keskkonna probleeme. Ja mul oli võimalik Turu saaristus välitöödel olla ligi 12 aastat ja ma tegin Rotary klubis ühe ettekande ja sealt ma sain väga head suhted nagu Soome või sotsiaalministeriumi töötajatega ja ka nõnda nimelt tollilaboritega. Ja see andis tegelikult väga suurepärase tõuke. Ma rääkisin Laurile sellest pikalt laialt sellest süsteemist. Ja ma arvan, et kui ma ütlesin, et noh, oleks mõistlik Eestis ka ühendada tööministeerium, sotsiaalministeerium ja tervishoiuministeerium. Laur vastas mulle selle, see protsess on juba pöördumatu. Need asjad ühitatakse. Ja õige pea saigi sellest siis nõnda nimelt sotsiaalministeerium. Nüüd on aga see, peab tunnistama, et natukene teistpidi neid hakatakse jälle laiemaks tegema. Ja mind hämmastab, kui mitte poliitikud, vaid kõrvalt vaatajad, imestama paneb seda, et kuidas kui me suudame luua ametkondi ja ametnike ja seda bürokraatiat, millest me enam ei saa jagu. Mida rohkem on ametniku, seda rohkem on entroopiat ja kes suudaks tuua siia seda nõndanemalt entalpiat ehk korrastatust ja sellist mõistuspärast. Me arvame, et me teeme oma struktuurid ja süsteemid hästi hierarhilised, juhitavad ja allutavad, kuid paraku, kui on väga palju ametnike ja ametkondi, siis sellised hierarhilised süsteemid ei toimi. Ja noh, olles bioloog, julgen ma öelda, miks rakud inimeses on väikesed? Sellepärast, et suur rakk ei ole võimeline toime tulema oma ainevahetusega ja väliskeskkonnaga. Ja me ei tohi muuta süsteemi nii suureks, et ta oma raskusel kokku variseb. Ja see on Laur Karu ajalooliselt ja pikka aega korratud tsitaat. Süsteem ei tohi oma raskusel kokku variseda. Ja praegu on paljudes kohtades just see oht, et süsteem on niivõrd laiaks läinud ja segaseks, et see Lauri, noh, nagu fraas, see ei ole ainult üks tema, aga see on see, millega me peame nüüd igapäev kokku puutuma. Aga ma ei hakka pikemalt rääkima, ma pean ütlema ainult seda, et me olime selles mõttes Lauriga südamesõbrad, ja kui ma olin tema juures seal tööl, siis me kohtusime peaaegu iga reedel, kui tal oli Tartus, olid loengud või töö. Ja me rääkisime nendest probleemidest hästi palju ja me teineteist täiendasime vastastikku. Mina ütlen praegu julgen öelda ka, et ma olin sellest sotsiaalministeeriume ja riigi ja poliitika valdkonnas
väga roheline, ütleme niimoodi, et piinlikult ma olin loll. Aga samas teades süsteemi teooriat, struktuuri ja funktsiooni ühtuse olemust, siis tegelikult me saime teinedest täiendada ja ma ütleks, et Laur oli selles mõttes suur inimene ja siin on räägitud, kui võimekas ta oli juht. Ta oli nii ülikooli aastapäevadel kui tudengite päevadel, oli ta tegelikult mees, kellele usaldati juhtimine ja kes suutis selle ka ellu viia nii, nagu ta tegelikult oma vaimusilmas nägi ja tahtis. Igatahes ma olen väga tänulik Lauri isale, kes sellise poja või ja emale, kes sellise poja on sünnitanud ja meile on andnud nii suure elukogemuse ja pagasi. Nii aitäh kõikidele, ka kolleegidele, kes on tema koos töötanud. Aitäh! Suur tänu!